Trago na balança o peso dos meus erros. Me perdoa, esqueça tudo que eu falei. Posso até fingir, mas todos sabem que eu te amo. No silêncio da noite, o teu nome eu chamo. Eu acredito que vai mudar do pensamento. O mar não levou todo o meu sentimento. Oh, mamãe, oh, mamãe, meu amor. Maneke taloma mbongita tandile. Maneke wisamoke na yomongi. Maneke taloma mbongita tandile. Maneke wisamoke na yomongi. Nzatomoke ne. Nzatomoke na. Olulendo lwa mimfene kombwa Kombwa kwangi mono sei waka Bantevele mono bosi munzila Kondolo muntu yabo besa o mambo meto Kiambilo solele ya jubulo untima ya soyese pasi Onlembo vokalwele kokanganga webunda Ukomisi mpese vazando diantusu Dodo kolo diaku Dodo kolo diaku Kazi Pedro sozinho, kwame Enzola inkotolo mutima, itsoka nene kwame Kondolo diambo diavova, kondolo diambo diavanga kwame moni Yeno kuna bata, kelo vilaka nikolo kofi Luata kuna tololo labi, kutayolela twa bava Nambo meto Oh, mama, maneke taloma mbongita tandile, maneke wisamoke na yomongu, maneke taloma mbongita tandile, maneke wisamoke na yomongu, maneke taloma mbongita tandile. Maneke wisamoke na yomongi Maneke taloma mbongi tatandile Maneke wisamoke na yomongi Maneke taloma mbongi tatandile Maneke wisamoke na yomongi Maneke taloma mbongi tatandile Maneke wisamoke Sélection. Victoire. Agua tu tuki, agua tu cuenta, agua tu kutuka kumbanda Kongo. Todo lugar no amor, kumbanda Kongo. Nana shushu nanga, kumbanda Kongo. Yaya lefre malia, kumbanda Kongo. Salado mayengo, Lais, maestri, tenga mambo. Kaka ya mpio Change Bayola au club de Plaza.
Alô, alô, alô. Alô. Papa kwa Nzambi. Ingeta mama. Watoma nanga be. Ingeta munanga tuna. Nyangalele muna woro sio nzitu Nzambi. Akina katoma kutusika mesa. Ikiesi kiwa ikuru munanga. Mama Isabelle, we mavimpi. Ngeba kameni kuna zunga kia Hungria. Ngina yatoma nanga. Bonso ngeye. Aona ngini. Antuka yatoma sika mekibeni inatoma nanga mpe. Nzambi musadisa kinanga. Tunamuna kiese watu wana nene. Omusamu wetu wa wandinga Kikongo. Omumoko kieto. Kadi kiese kia ingi watu kuza wana nanga mufulu yai. Imbote yoyo. Muna songa olusansu ye kinkulu kieto. Muna vovela muna ndingeto ya Kikongo. Ngina muna kiese kibeni. Mama Maria kadi wa ginda la kawina nkadi ambo. Kina we ginda la kongeita gwa. Mugwa kwa mangina. Wambote kwa mangina. Ingeta mama Sabeli togwa kadi mama Sabeli imbala tete tutomoke na yani togwa. Ingeta kadi ambuko katu lutsantangwa ingiko muna koma vana mbovele kalavo kese kia ingi tukuza wana ningi mufulu yai tanavo mumavata manzenza kubaka meni kansi mundele muna ntona zandi kalendo vanga vo kutekala kwa ndau unanga kansi unakutuwana nesa omufulu ya tamonekena mama Isabelle kuna Hungria kenanga mama Maria kuna vataja Londres unanga ngomono ku France kansi tuna vaika mole tuna kumimosi ikiese kia kieto wantu antuka njangalele kibeni nzoleleza ya intikila kwa mama Isabelle udisunzula umusikwei vatada kukwei lusansulua kingudiki yako Ingeta omono kumbame Isabel Timba ni diabanza imushizaire mbanza Kongo fatadiame madimba mono yi mwana newanga ekanda diame nkanga mvika njangalele kibeni savo ikiese kyokyo nzevo koko zunga kia Hungria bakamene Kikongo kumwana nsoni ko munavove kadi ndonga imona nge nsoni munavove ndinga ndia vata watu bakameno kunchiza iza mindele kanti yanungita givu ila voku no jingilanga ozemoke ne Kikongo kusweka manga kadi ndonga ikalanga bakalwe kumputu nsoni ke kalanga zao munavo yandi musimbanza Kongo munavo yandi bakongo kenanga wakize ko Hungria aweye nkadi lo ko Hungria ikadilanga muna wantu yendonga mbidi mvimba kwa Hungria kuze Kikongo kitoma ke ufufanga kwa mojambo dia fatankalanga ke kuna muntoto ufufanga Kikongo kanchi ingina yompangia me okala kuna vatadia da capital kuna Budapest tumoke na homboke le tumoke na Kikongo kaka antuka jambo te kiseko vo ranzo zingila kivena wantu kumbe vo Kikongo vo ngiyovu idenzo be wantu kalanga kadi vo wanaona ba unzevo ulensa sweka ko edio diambu unadia unkongo nge muntu peut-être zolango za isilo wane tukanavo ndinga kabe bazikwana kwa ubwa utukidi kanti peut-être za yango vova kana dimosi be mamole munawana pasike bakadi mvila kanu ya ndinga itoko obia kuna tutukidi una mazumbu meto itaonso kumbakisi kwe mbakisi Kikongo vangu vanga kimonanga nsoniko kanjo kwa kunkalanga o wantu kalanga babe vanga Kikongo kwa mujambo danka kwa Luanda nka kwa Sud sawa ya undinga danka kabaze sawa ya mumputo ka tumoke nenanga kanjo Kikongo nzolele vova ambokelo masemame gitu yame mkikongo tumoke nenanga okay kese kyokyo mama Maria nzevo Uganda unanga yuvu yao imosi devo inkumba nzole ya ikanchi osunzu kavenaye wantu bakotele unubeta kutulanda kibakalako hata vangile kapu kina kilukidi kanti ndombele kwa mama Maria wadisunzula umusikwei zumbu dia kukwei kwe wasansukila ingeta imono kumbwa mama Maria Eduarda enanze muna kileke kiama je
Zea kumbokelela. Ngutukidi kuna damba, ngudia mamusi kibokolo, sedia mamusi kusu, kisekia makuna kusu, kipondia wala tombokela mvunze kilu. Kanda diama mono kuna kibokolo, imusi kitumba mvemba. Ingeta. Bon, yangalele Mama Maria odisunzu idi antidi wau mvutu kangi kwa Sangeto Isabelle Tanga Isabelle wafuano kutu sasila fioti kile kekiaku awe wasansukila kia awe wakadila nge muntu kadilu wakuyo masema kuwe makadila yempangi zaku inkia mpila muntu wakale ki muntu kuweke akala muna sansuka zaku. Obonde asanto kandiga ntete aho fankina yanchika ovova lingala. Kanchi depo kanchi kwa kuna kalanda osedia me ujiva kuvo oyeto ketungala ko tona bofinga ke dingala wafana kulongo ke dinga konsondi ngozolele. Kanchi ankoro uba Kongo ofeneto za endinga kinchiki yako ofenelongo ke Kikongo. Tautakala munanzo wau ongudieto watu bakisanga ukata lenda ngavua Kikongo tawa Kikongo ko kutuvosela munalingala kanchi osedia to mu Kikongo kaka. Takala ose vo tumini na sumo mampantambwadi onga olwaka kuna pada kulenda vuako pa mampantambwadi sa wela kwangu wele gyuvu le ntambwadi kana munadingala bavove sevo mputu yevo konsondinga ovovanga tinakalanda wau ose ujivu kama meto kayambulo kutuvosela munadingala mujambu datufete longo kendinge to Kikongo tanchikokola ustatosanga la kesa dingala Kikongo kalanda tujiza yovo Kikongo. Edia munzoeleza ya lwankwa lwa utuka nanzweno nge umwana zole mwantatu le wantete moni mwana ntete muna wana makento kanchingina yo mpanga mwana yakala tu ntambwadi tuna wana makala baya wana makento tatu una lwa utukila ino onso no ya wonso ba vivo ve Kikongo vyewe ingeta to onso zevo Kikongo atuka de matondo Mama Maria zevo yuvu ya landa kana wanazunga kila Mama Maria wana wautukila umwana kwa wangia wantanu bie wantete awe yenkadilu wakuya onso ne yakalanga una wakole langa muna mavangu kadilu yomase awe kadi ndonga inzevo mutangwa mukutulanda benanga bazoeleza ya awe yensusukilu zeto zakala itonso ingeta mono ngutukidi eyeto tuutukidi kumiezole to utuka mono insamba nu muna kumiezole savo mono insamba nu kuni mama mono diaka utukidi diaka samba nu ingeta muna kumiezole ana makala tatu ana maketo vwe Vwadi ana maketo mtatu ana makala tasugidi kuna damba tangidi kuna damba te ye kalasike ya katugidi kudamba ngizidi kuluwanda kungizi sasukila kuluwanda kukolele bosi katugidi kuluwanda ngizidi ku Portugali ikalanga wangu wa kumyesi wa makumole samba no sengina ku Portugali wa umvumo si sengina kwa Londres ingeta ntondele muna nsunzu kaku mvutukili kwa mameto kwa Nsangeto Isabelle Diabanza Nsanga Isabelle Diabanza awe utagindula muna ndingeto muna mvwatu kitu ya ndingeto Kikongo kadi okwa ndingeto Kikongo ke ina kibeni vana fulu ifete kala komunu lumu ndonga kibeni ba vidisi olusantu yekinkulu kieto wa okizeko muna mona dia kongeye nkangindu ofete kuiza wau awe tufete vangila
una ndingeto ya yavotumuka changindu una wau omundingeto Kikongo omono ngindu langa o wantu ba unoze kuva mushikongo ye mukongo kena eto bakongo tufede vovange ndingeto tafana kotoko bendinga zankara kakakanchi yantete tufete longo kanga endinga eto moshi jambulo konda tu ndinga za wantan kakavana ntandwa ndingeto omono munapila matakutu kwandangina yafano kalanga semvula zame nana 10 yevo vua kikwenda nga kungola ko tawana ni bautukidi nga seke kungola ko kancha bafenete mazaindi bafenete zaindi nga wantete Kikongo ingeta bon muna dia ko wetu fete vanga awetu fete vanga ito wantu wetu tutasunzu kwa vaninga yayi tutavove Kikongo changindo fete kuiza wau fete vange na pasivo twakala ya luvela tuma votu mune ndingeto pasi ndingeto ya kota mwa ifulu ya onso changindo idia lingita loma kana tona una zau ngeta moke na yomase balonga ngo wana endinga ya Kikongo yatoma janga la kutukina wanga se kuna ngola oneshkola se Kikongo dakatanga betanga ngaki batule ndinga Kikongo muna kurikula shkola kanchi omase jaka bafeteshe ngolo balonga ngo wanao yeji jove yomatoko wantu aonsa fete lonkange ndinga fatako tufete tule ngolo wantu aonsa no konso muntu ze kuvo Kongo kena fete longo kendingandi kata kwa mase kwa nkai konso muntu na banandangwa foto kunlonga kalendi kanga mutima ko kafete longa ngendinga kadamba twankaka kebebo fanga ko mujambo dia omshwa mona nkayo vo vangendinga Kikongo mase baze ovo vakansi ke bazolele longa wana ko sabe ke kofu kalembi longo wane ndinga eke kofu bafete gyamula fete longa ngo wane ndinga ya umoshi ataba lonke ndinga zankaka kafete longa ngentete Kikongo antuka jamatondo kibeni muna ngindu myako mvuti wa mama Maria mama kangindu una wau odia chuvu ko ndikala kwa nsangeto Isabel au nkia diambu fote vanga ito watu na monavo ndingeto kibeni fote kwenda va mambo kanti kutagwa ndingeto kanso mona gitu kito sompele musikongo sompele bakongo kwa wishi tunga ya onso no yoyo kanso mona omambo mudinga la metelo nga muna ndinga zankaka nchangindu fote kuza wao muna koma vana vavo vele nsangeto ingeta mambo kavovele mama Zabele munzila menanga iwao makadilanga mono munatoma kuna vova ludi toni monanga mutangu ikalavo mambu mambu menavo mamafuao malusopo yeto a Congo kasi afete vovela mundinga ya dingana tsoniki beni monanga yekenda kutum nzeto makenda lala mudambu mutina tunange ndingeto yeto twavovanga ndinga yankaka kambiko mono ndena vava ko mono ongina vava munatoma vova ludi ndinga tsambwadi vovanga kasi muna ndinga tsambwadi nangala mbula ngene yani nze voka vova Kikongo ko mudingale vovela yani nankongo mukikongo vovela yani kasi vena vakala vo mambu menavo tufete vovange ndinga yoye ndinga yetieto katulendi vova ko ndinga yo kaina yeto ko idina tufete vanga ngolo ana eto atekelo eto alongo kandingeto mono ndena vova vo mono diaka ngina ye lukenda lo muntima kadi mono diaka anama ki alongele Kikongo ko kasi kamukonda kwa luzoloko mukonda kwa tangu kadi ke kiselekala yana ma fulukimosi tangu ya yingiko yo tangu ya fioti ekele yana ma kate kwa vovela mukiputu kadi ku Portugal yananga
fete foma mukiputu Kikongo dimosi muvai kadina dimosi guanga nzeto makendala la kibene nzeto makendala kasi kadiao konzolele muna tekelo ama mono o muna ana ama mukuwalonga nginanga fioti idina nzolele vo engindu sama yeto kulu tufete vanga ngolo kwasi vo endingeto yeto kaividiko kadi natu yambula yo vova natu yambula longe ana etu ya tekelo eto vila kutukuiza Kikongo kakizaka na diapo bosi unavovele mama Isabele muna nzoza lulongo ko mu gindula ena ovo mu longa senange ndinga zeto ya matongi Kakikongo kako ndinga zaku zina tuna zao kuna ngola zifete vovilo zifete longwa mudiamu zo ndinga zeto kazividi ko katusadi kako ye ndinga yoyo aiza kutulonga ndinga yo kaina yeto ko kasi itu vova yeto kulu tuguiza nenanga zunga keto kya kulu kuna ngola ingeta nyangalele savo monompe ngina muna kiese kibeni muna gindu mina luvene ngina muna kati kanti edi kaka yadi komavo tulombele kwa mpangize to beta kutulando muntangwa yayi mana tutata obi yuvu tuta yuvu siana ke inamu yeto kakako kanti engyuvu zazi zinampe kwa yenu luta kutulanda tufete toma landa yo landu ziola yo vilu ziola nkyamfunwa diambu munapova endinga zeto nkitu kadilanga ya lulendo tutavove dinga nkitu kadilanga lulendo ayarabe vovange chiluba kadivo benaye yenzola munandingawo zinalomba kwa mpangilio onso no bakongo oyeto voka tuluvene luveko voka tuvele ndinga zetoko ifenayo wantu nkaka bekuza vove ndinga zetoko kadi yeto tulokokele ndinga za wantu nkaka kadi ambuko kwa kundi mavatatu ina frutu bakamene ku Londres wina fanu vove English kwa ku France wina fanu vova français kanti owane to kana vokwa ku muskola be kuenda ngabena tangi ndinga za kwa oyeto mpe munazinzo fete tubanga dimosi pasko wana benda kadinge entona baza yavo masemeto omafula mau kiningandi kadi voka tutaliza ya vovako away. Ok, c'est pas grave. C'est pas grave, je décale un peu parce que là. C'est pas mal. Je vais ndambu. Je vais vavambo. Ok. Donc, mantuka vovanga vo. Tu fais oyeto voka tukali yenzola ko. Una vovendinge to avata. Ifena yo wantu kakako. Ekutu vovendinge eto. Kuma omono nkenda fyotili kumvanga vogi natala onluba una vove chiluba. Una yengava lwa wonso na vovendinga nyavata. Kuma muna kiese kena insoniko. Kanti yetrolika kan kontu kalanga insoni yoluka tikisu atuta vovendinga eto. Ongita vwe kuta mona nsoniko wake fulika vovela Kikongo. Kana kutumuna ndilu zetu tunalomba mpe kadi yetu Kongo tunayo mada metutudianga kitukadingi ensoni za mada metutudianga meme vana sadilango mona ozono bosia yele yo mada ya mama ngele lukulwame munuvu kidila musoma kwina tele mindele konso mundele moko unadila muna mpila au inabasa nsukila vakale veneji shineji tusalanga bawo o shineji unadia muna timia omi amina una avontade kibenisa voatoma vuvo manoto madia kwanda kancho mono ngizimpe yo lukulwame nyalo biete kibeni muna moko makuti mvimbo no bena kuza kunseva ka kutukungange foto muvuke nanga nguko ekumalule mbikondera kwa mindelo babandu le foto mpe kana vumena dia umadia mawo umada kutubeta kwa unotula muna nwange muntu oluki kancho nge yo mama kuna nzwa koze modia kancho kila vandonga mindele utamona unammona ensoni amono ngidia ngamadia mama nkatu ngofete kuza muna nsoma wadila muna nsoma vo kidila musoma ko kali embuta zeto ekingulu ketu mumoko badila ke bazaya nsoma wantu batele tuni nsoma mindele dimo sizolanga kwa mpangizo za Congo Democratic kuna Congo a mayoria wantu ndonga mbili mvimba presque
kabadilanga musoma umoko bedilanga kuvila kani divova ko yeah. iwasoka nsoma chinês asoka nsoma awavanga nsoma mietete yembele yenzalo kasi muntia dilanga kumake kimoniko na didi munsoma ngeke donc iwa unita zaisavo owetu twende efutu na kia wetu an Congo ediambu dia nsoni katumuena nga dia nsoni edio dina vokeda kwa dia nsoni ko twenda muene nge nsoni tunalomba kwa kitata ya kimama muna wolo zitu tudikotesa ketwolovo muvana maonso muna kinkulu kanti tutekala yentona za zumbu muna tutukili yeto wantu okay omfofo kwa yeno unanga mama Isabelle vana mpe ngindwa kumuna dina mvovele vo komo unadi au mvofo kwa ngei unanga mama Isabelle mama Masamba muvova kena Video dogo vile daludi kibeni yetoka Kongo tu mwana ngenso na vofendinge omoda kwa kungina ye kolega zame ba kwa Afrika kanja kwa Kenya abe nayo yeto bazeto ketuvo vanga ndinga uko mu English tu moke nenanga kanja wakutanene yao kugwa daka English ko begancho ko moke na Swahili kaka nsoni nkatu moke na munandinga ukibeni kanja ta Kongo tukutanene sawa vomu Luanda tukutanene sempu tukatumoke nena avoku onga se kwa ku Europa tukutanene se English francês ndinga nan kaka ndinga to mustuze ovo vakanti nsoni za vovela swama dodo kibeni la ludi vovele ingete mama kiadi kya yingi tantu mvimba tantu munantima kadi kamboteko mbote twasoba engindu twasoba pila twasoba twavava pila tulenda tundi kila endinge to pila ilenda vai kila pila ilenda sunda ezo ndinga zenkaka tusidi kontwala internet redes sociais fulu kembote munavovela kwa ena zolayo kadian kaka kanikutu yani mosi kenanga kalenda zibula naka wa Kikongo ale kenge radio kenge televisão kenge telefoni kadi ndinga to vova mono kilendiko ankaka vangila dio kaluvuno ko kani yani mosi kenanga mukimona na kena choni yani mosi mugwa endingani yani kama vipi ko tufete kuna vavinganga mauko katuuka kadi kama vipi kama vipi ko kimbevo kembitu na kiao ngeta donc matuta za isa ndivo tunaka kamuna kapu ketokyo kya longo kendinga vata mvutu kidi kwa nsanga me Isabelle wafono kutuza isa nkampila mwana wa kedinge wa sansukanga sansukuza kuweza kedinge munankadilu waku awei wa kedinge muntu mwana mosi wa lemvoka weye sansukiluza kuzakala awei zonza wazolelenge nuana wazolelenge aweye nkadilu zako bonyaka la mwana moshendo kadinga la langako avolu mwene wadinga la ovo wavuanda kena vufako kena zaula ko sabo maladi kena bonaka langa mwana moshinga se bwanga ntwe vovango masemet sawa ankina vova nkachingina o muntu yalanda mwana yakala yo bunja amewandanda mwana yakala sawa tasaka nanga itatatu oyavo kusomba belo monja kuna somba kwenda tante somba omuntu manta kulumuka ndludi manta kulumuka munzo zaula tekinswe kamena sabongu di kwaya liabulo nwana lubikana yakala kadinga lalangako alusimo vangele kuna lusimo zaula ngele manchi lusimo manta chakaza nwana yampangizami sabo kulendi gala luandu vambaji ko luandu la kotula vana vyoji wavuanda eto tukuiza hivyo tukansikonwanina sawo tutuli dinga sering
Wana wocha kala kibeni wango o musanta ka bango mwana musanto mono uya mwana moshwa uya kadinga lalanga ko kibeni kancho mufu ya kalanga katoma ya zonzanga ya mpangizami ya kundi kanchikola za onso katoma zonzanga sabo kibwanga ntikamya kala kwa ndanga sika dinga lalanga ko sabo manta kulumuka kundludio mono mwana nkento aku amabena mantu ana makalo monda kamanta kamemvavu ya munti mya manga sabato ele munakiana mwaji okokonda zaula konda tololenti Antuka yone kibeni zonke mama Maria awe intamfikiliza champila mwana wakala Mbangantu. Mbangantu. Lau. Nuana wazolanga vo. Nuana kazi nuana kunanzo. Keno ene atwa kumbaziko. Ena spasu kidi ama tomeneza kwani kumbazi ndenda zaidi la mbala zole nuana kumbazi mwana mosi onke totokele yani fuluki mosi tokelenge mwana yezolele gandanga mwana administrador mwana muisi wa mundele yani katoma bakanga kuba kadi kadi mambo yenkembe ngembazi okuiza mbazi fete kuiza ekyaki ekina na kuizi dikia ko baka kabaki dingi kasi kunanzo kindu mbala tatu mulumbi enwene kindu mbala tatu mushuka mumidi ye mupipa lumbu kenge enwana lumbu keke vanga nzambi mono kindu mbala tatu mushuka midi pipa munakati kwa nzweto yepangiza makasi kindu mosi yembote unu nze toma kendalala kadi kitomane kala tangu yingi kuna nzoko mbutama diaka yenuene yani sungididi wele ku internatu mono telesala ndio wandanda moni yenuene yani mupipa kasi mbutamo kakele nakavutika ku internet okalwaka kwani kakakyo lumbu kindi yati mbala tatu kasi kumbazi kikele kwa kinduko atu onga mbwenenenge mujambu ongina wanda wanene ibosi kwa nzunzwa yingi wamwene kaka ndio ya ndio kasimbo ako ye munu kya banga kasi kiganda ato kumbazi na iganda diambu penge kasi na upanga diambu utu anlembo tolweleo atuka pasi kibele savu pasi mambo ba mwene muna ntamsuka zetu naundiata nlembo entu baka mtumvimba atuka tula muna save kibele tuwidu historia za luta muna ntamsuka zetu kansi dimosi edi yadi koma dia kavo vovelo kaka muna lusansu yekinsu dikieto dimosi tuma visanga yeto abakongu en general muna tuina enzola kibeni ya sikili dinkatu enzola dorita di nzola nguizani unatumwena ngoma kanda makaka modia malianu Senegalais mpila bekadilanga mona diambu ba diveno moko ba yikanene kanti muna etwa bakongo ke una ko dikadilanga kana muna tutukidi yumo mwavata tukuiza ngaito wantu ntole kibeni nkatu omona nkongo yankwandi unavango nkwandi obi meme muna nzola maonso no kyangindu mama Isabelle ufete vana muna dio diambo nzola nkatu muna wantu die tufete vange kibeno wantu pasi tovutuka muna nzola tokala muna kimosi vodiambu dibuli don kwaku tuizili tudiveno moko unatumwena ngoma kanda makaka kyangindu kibeni ufete vana mama Isabelle njansiko mama Isabelle
Ingeto mujambo jojo umun mbwene kashe tufete landa nga kweta kaka tufete vutoka na kalanga nkulu zetu keba utoka ngudi moshi sedi moshi ko kanchi kuba mona be zingilanga ngambuta yonleke batoma guizana gwa kutukwenda kumaza ntwadi kwenda mukiana ntwadi kancho wa umulumbo yayi enzola nkatweto yayeto omuntu kutu akena vatumuka fyakete kaka etaito kudi shilanga etaito kudi mwene nchita okingandi olendelo hunu jidokane jambo omona mpeda kona kumvangile mbi konda tubila kwawe mbasu elumbu ekibeneke tunenzela tofene vutuka unakalange kolo ambuta zetu zingila ngambuta yandleke kanji ke bautu kangu dimoise dimoshiko oko andake akalendele ko uno yandi unakia ovene ndambo bakala kutegituko nzokwandi shinda zalandana vandambo kwandi vanandambo akalambi donkwandi kalambi diko gwaka tongo luku delefula kona nzwa kingandi kancho mulumba yayi onkwandi kalambi dukando lambi dikwandi selus kudisonga kutu katomasonga nkwandi yando lende lonkwandi kalendele konzola kibeni nkato mulumba yayi fete malonga kibeni to yayi to tafete fute vutuka muna ka zingilange kolwa nkulu zetu. Mama Isabelle koma kwa gindu adi jampasti fetu kutuva nganga omona tunamwana makanda mankaka necho kwa kunchi za mindele tuinanga munatoma mvuviro ku France kunginanga ji français kaba kwenda nga muntu nzambi natoma vuveludi ndonga français kaba kwenda sambilanga tuvo mwana ndumba mwana toko kaba kwenda kulibundu kanti oyeto utukutukanga tutukibona katika mabundu sambila tukakileke ketu kwenda muna mabundu kwenda sambi kanti unamona enzola muna wantu nkato mono muntu akuza kuvango ondio lusambi yange dibundu dimoso ondio unavo obokero kuvotata ndonga ndio unavubokero kuvo iselo kya nzambi ketu kanti bi yandi unakuza mamambi kibeni mana mampasi kibeni ukwandi kutuka kala kutu muka kala ka mumoyo enkumuza mbasa kwa yetu chitukide mbaso maladi makwenda tubashani maladi manzamba maingi kwa yetu menanga kanti ko kumcheze mindele tujigwana français kakwenda sambilanga kanti unatala vo diambu binavo yawu ulensa mono français banuana awe kutubazonzela kwao kanti besimba nanga munitu awe kaka kwa yetu ko mambo menanga maingi changindu fete vano mudi ambu diode mama. Mama Maria. Oh, ¿cómo no? Mama Sabele ngavuva di landi di. Diambu di mosi pasi di vanga muntima. Pasi di vanga nga ni bosi dize vanga vo atwan kaka alenda vambu ka fioti mumambo matadi divo kota munzonzambi kadi ekala mukinzambi kamukwenda mu yogya kaiyako kadi yogya kaiya ibokelelwanga nzonzambi izeto mabebi sa mambo mayingi kadi ato akota muna kyofulu nga tufete kala tumosi tunanga yenzola yefwana tufete kala boti zala yenlembo kasi kawao koma makadilanga mazeto makendi dika entima kibeni mukutusonga enanga mukutusonga enanga mambo manzambi mukututangila ena nkanda ulenda kutusonga una tulende zola ziana una nzola yenzambi kasi kawao kotuvangila katuna eluzoloko katuzola nako mona kati kwa nzonzambi fete kona gwana tukavova nako enlongi kavova nako pangi kavova nako kasi mukona gimbi la tunanga mukona sanisi na tunanga kumbwa nzambi
diambo di mosi di zeta makendi di kam enti makibene kasi au kwa kutukalanga kwa za za putuki za mindele fete kwa mona ka kota kwa mundo nzambi kasi pekene kwa ni kitante ye mutuko kene kitantuko na diambo vovese diawu di luti di kwa nipe mbazi pe okay kasi eto tukwenda muna nzambi ututuka monzo katuvova nako tukotele munzonzambi mugimbila tunanga yo tangu tuvaika mugamba na petunanga vana una kembote kasi katuvova nako pasi kibeni divanga kwa yeto watu pasi kibeni mudia mudeki ezinu diatoma kota ezinu kamusungula ko zinu ezinu dia saka enguiza ni kato mono ndena vova unekele mwana fioti vene yatu yeze muna kileke kya matuke utu kila mono kia zaidi tasa tuni nako muna menga kizeko kati ngudi ama kasi kati ngudi ama kasi pange ngudi ama kati sedi ama deleke pange sedi ama yemunu kizengele kwa Maria savo umpangie to Castelo enobo mu Facebook ni Waterfield yande vovelo savo mama Isabelle wakala wasantsukila nga savo tuwa dodo kwantu suwe yiwo kivenda kuvanga omo Isabelle ngudiamu nzai wadodo kwantu suwe yiwo kiwe to Castelo kuna mbanza kongo kenanga kuna zuwe kya mbanza kongo mukutulanda kenanga ntangwa yayi yo mpangie to Andre da Silva ndo bakamene kuna Brazil unakutulanda tavuva wau munzila kibeni benanga ngeta yo mpangie to yandi bakamene ku France kuna zunga kya lambale kenanga papeto ndo Manuel Miguel yandi una ye loja africana kuna zunga kya lambale ku France kenanga kuna Côte d'Armor ntolo kwetu mama ingeta idina bosi ngavova nga mama Isabelle vo yeto atuntima miebeba twakituka nkweno na vuidi nkano na kuvuidi ko nkano dio diambu tufete toma tala dio diambu bosi unanga povela kungati kulu endingeto yeto atu setu mbevo savoto toma gela kibeni tuna kamundinga kakako yemukadilu totoma gela tuna kimbevo tuna kiao nga kifete vavila pila kifete gukilwa kadezinu dia toma kota ikitantu kia toma kota utiangu na atu savo matingu tiangu na tingu matingu tiangu na katusele atu ambote kavena atu ambote diakako idina tufete toma kizeko tangu kaka povelo kayao kupasi nga tufete kiuka kibeni kiuka kibeni kadi wako lendi vwako na vwa nkano kuvuidi ko nkano kulendi vwa hata kikutike mbote ko yani kabanzila yani kake wako mwene ko iya mwene kaluta vo mbalazala kati nani kambote ko tufete soba kadi lukieto ingeta munakoma ani mayingi twandonga tineto ya bakongo waku mavata mamputu kubakamene kanti janka kadia kadivanga ngenkenda entanto munatima mieto omona mpangi yaku vitu yaku vangidi loja restaurante kanti omona owantu ndi tembekunda kunwanitsa gitu yandi batuke zumbu dimoshi batuke makanda dimoshi omona bakongo nese yandi kanti kazoleleko esalu kyankwandi kya vatumuka kazoleleko fufunu kutukenda kote nzimbu kuna kwa wantu nkaka funu kutukenda kwandi
fulu yanka kanti kiko kitu yandiko adie tufete vanga ito wantu muna kale kintu wadi kanavo mama ito Isabelle obie ndonga wonso za kutulanda muna zunga muna bakamene adie tufete kala diao muna vutu lenzola yoyo muna ntina mito ito an Kongo nki tufete vanga mama Isabelle vane chonki ndoko nki changiambu fete vanga pasevo twa zolana ito wantu kala muna kimosi kibeni vane chongindwa bostu vutu kama mama Maria kavana mpongindwa ilo yana Omo dio jambo muno ngindwa ame avonga se koko ngase kuncheza zito tukalanga za mputu omu kwa Kongo kana kutuke kwa Kongo kwa koze ojubuidi loja diandi sabonge wa nganji kona sumbila kufulu kyankaka una kembote ko twene guizananga amwene kutonkwa fune kona sumba ngapashiwa wansadisa kavatumuka kadikiese ukalanga munamono nkwaku gitukia kuyevo muntu luvuyu luvata dimoshi yenu ya Kongo yenkongo unavatumuka sawo kene kitu kanka kutube kalanga ngase avon kwandika mwene Kongo ojubuidi loja sabo vosumba kwankaka vodeva kwayandi kwankaka obetulanga vosumba wele kwankaka kanjimbuke nazawo kanji vodeva kedeva kana njimbuko ovana kuyi unayo kufana fatedi na Kongo ngase yandi buseka ndevesa wele una kembote ko fene vana ngoko kwa kukavwatumuka fene sala shananga kadi lembo moshike usukulanga ndoseko ingeta mama Maria chagindu wako digitali difo omona organisation atividade moshi commercial ogitu kito mona kavangi di kanti o wantu bekuza kunwanisa you want to avatadiani kunukutu kenda kote nzimbu kuna loja ya Mindele obie kuna restaurant ya Mundele kanti kikoya nimpangi hanko chagindu fete vana nkiki fete vana voite wantu wavutuka muna nzola ya ina tokala muna kimosa die fete vanga changindu ditsevele mama Isabelle mina kavovele ditsevele kadi mono mbwene mono yezibula loja africana mono watete yezibula loja africana ku Portugal ku margem sul wakelenge ye embaixada tokutu kuna Portugal wakelenge na yimazole na nzimbwe na zao ele sumbila kuna Lisboa kwa kelenge loja de Mundele kasi nake na nzimbu kona defa ezidi kuna loja de amamo yokibeni bekalanga ye muhunu kya kifuka sala zao ndolo katavana luve fiotiko mu message papeto ndo Manuel Miguel Mesa yando televo antuka mukiese benanga banatoma jangala la muna programa ya ikutavanga muna kiese kibeni benanga batoma jangala ya wonto ngeta yompangi eto Andre da Silva oyanimpe muna kiese kibeni kenanga muna toma jangala mu programa ya ntolo ko eto mama ingeta ye muhunu kyaki efuka sala zao kadi na nzimbu ele kwa loja de Mundele na fuka ezidi kwa mono au woto akele pe kuna au kulo woto akele kyozunga kyao kulwaze evo mono loja ekele diao de alenda kuna sumba taki fumbwa mbika kyo kikala ke saba la lumbuke loja de toma fulu ka kibeni ke saba kasi atuto izidi enzima na keza uzidi dafuka vo pagano fim do mês lundelo que povele puto que tuka ngondi futa que tuka ngondi futa kadi wanzimbu katu kasi na baluka vovo mio miniti na wenda vena loja de Mundele wele kungwana mufuta kena musumba kena idinga povela tete vo ezinu dia saka kwa yeto watu die toma saka kibeni dinanga enkangwa ngola zinu die toma saka dinanga savo kamwene anka katoma kona voba kunima yani kasadi monongise sumba ima muna magaze manu mudiamu deke mvua misa yani yeah. Aka kibende bevo fanga.
Kavuama. Kwa Isabelle. Ntolo diambu na dipo. Mva banka kibene be kuvanga jaluti katelo mama. Ikele kako. Kuloja dia ko se kavuamisa. Kanji boke na njimbu kokolo kwa ngeke kuizanga kumvala. Mbaji se afuta keke ake baka ke kwenda welo vididi ke mwone kajako. Mama Isabelle mono kamugwako. Mumona kibeni. Toma kukamba vapolo ama. Gezole mone vuamisa nge. Kasi kamu kajambe kasi ko dito vo vela o pasi mona mutima de panangangu mono dia kanga tikidikanga nzila mu defisa kulendi defa kune nzimbo konda sumba kwa munde nda defa kwa munde mwa magaze mama mono mwa loja dia kulendi defa diako ale pila yo ale makasi wa makotele makasi wa makotele kikunsolako azola defisa ko wange kwa mundele kudefa ko kasi kwa mono fete kusa defa mujambu kuzoleleko yevua mamono kasi dia mudenta ka a vila kananga mono nakala imvuilu kileni zola ko pangia makamona pasi fete kusabisa ingeta tuyangalele kasi naki vuili ko uisadisila katu kanti tuyangalele muna gindu mama Maria ntondele kibeni nengo ito Isabelle muna dio diambu edi mpete komavo muna zvutule nzola muna ntima mieto ito wantu ngina lomba kwa mbuta za wantu baba kamene muna zunga ya wonso mpete vutula organização ya comunidade eto na tukalavo okubuka tuna konso fudu bivata tunanga muna kimosi yetu awonso no organização ya comunidade eto fete kalavo muna ngonde kanavo lumbu kimosi tugwawa nanga muna ngonde muna buka na satwaza yavo mama Kilengandi ani na tukalavo unu kunzo ya mama Kilengandi tukwenda gwane na fete kala muna organização yetu fete kala atu adisi ya organização papa Kilengandi mama Kilengandi atu kwenda kuta kanungi imbote yoyo tuteza yo sadishana kadivo kanavo munavu watu mune ndinge tompe munankuta kanizozo munatelo mambu muna ndinge to njuna kazi ye endinge to vatako fete kunza ishila mutu fete kala yonsasi linta sasila muna ndinga vata edi endonga ikuizanga muna kete bena kwenda longo kimpe ndinga vata yo bivano luve omambu obyo wantu benaka dientona za ndinga zitova karaku kuoka utukido muntu kanti akinavo tunaye komunidade tunazi tuzegwawa na ito wantu munangonde nkumbu moshi o wantu kebe kondwa za ya ndinga ito afata enzolambe muna wantu kutukaye kutuka omuntu fodi ambuka buidilu ito awonso no wakalaye unweru 2-0 ujikomedi yako osho mona vo wantu enzita yoyo kalaka kaikalaka tumenza ingeta tu vange organização ya comunidade consovata lu acho que tocala esse contato onso no ito onso no ostukala muna nguka fotukala ku Londres wina ku França wina ku Hungria wina ku Portugal kanto hivyo kuna França fata kidongandi comunidade angolana nako ontu adiskinengandi tunampe numero ya telefone ediambo kwedi kala chitokala ka yoluve doasa disempangisto ya nababu na mama unakala uswalu mvene umvovo kwa mpangeto kwa nsangame Isabelle mvene rapidamente mu minuto vane mbote kwa wantu awonso luyanganelo vane mbote ustukwenda kwa mama Maria ingeta umono mvene mbote kwa gitiame ya onso no ina muna Congo muna Luanda o kuna ncheto Angola en Gerard mvenda ke mbote kwa mpangiame uno kwa Hungria kuna cidade capital chiri kwa kundi wantu baonso banze ya wantu nzebe na kuna cha Portugal kwa kontiza nkanka chidi duka mevanga ngeta mama Maria vane mbote kwa wani yo yana onso no yanganele kaisa muntangwa ya itukeni mu live ya itunanga ingeta tondele muna kupana luve mvene mbote kwa
kanda diama dia wonso atwa kuloena nzeye kwa pangiza nasemama ye akundi ye nape ato kutulanda kadi ekikundi kakina kakovondiosa sukidiyani yena kutulandanga yena alanda programeto bika nzambi katoma kutusambula katoma kutusakumuna yeto kulu kembote ingeta ntondele mpe muno mbote site kwa yeno zambi abitani na kaluvana da kaluve ntangaza wonso no twamonekanga omusalo kwa kinavo yavua tumuna endingeto avata kanti kivila keneko kwa mameto Maria Masamba yani una kuna avata ya Brazil mbote za kwa Maria kembote nzambi nene nzambi ozeye yani kutuvana nga yani potambula antuka onzambi katalon timako kibeni mvene mbote kwa papa Miguel kuna vata ya Lambale mvene mbote kwa papa Gilles kuna vata ya Sembrie kanda nenda mvidi mvimba Yohana antuka mbote zeno kila keneko mvene mbote kwa mpangiane Andre Ngodi yandio bakamene kwa kuvata ya Rene kwa kuvata ya Bri antuka lumingu lwa mbote lumbukia mbote kivila keneko imo pastel kuna vata ya Mbanza Kongo papa me makuma ya kumbanza kuna ngola ntuka nzambi kakala ya kuwana me ya onsono nzambi kalutanina antuka kivila keneko Gimedina nsanga mejili ntondele kwa yingi nzambi kakala yeto muna maonsono kivila keneko Joana de Frete ni ubakamene kuna vata ya Holanda nzambi kakala yeno Yohana maonsono usala kya mbote mama mbote kibeni nzambi kembote kieno ma Isabel kutavova kwa jambo Kila jambo. okay papa mpanzi mbote kya keno kibeni Baba panze kembote kya kunzambi kasambula kasakumuna kavana dienga kasudikila vena vakondere Jambo tekena na onso. mbote sala kya mbote domingo la mbote